Hon bawl lou theilou ei kha. A tawpna tai se theilou. A tawpna um ke. Central Lamka. Yes, diktatna. Yeah. Central Lamka area hia. Diktat. Wa diktatna chi dan. Na khut leng vo. Lamka vaksak ta ding. Ka chin ni ni kha. Bang ahia chih leh. Jubilee dak kong kikhen ding. Ngaihdamna dak. Pawlpi tengteng, nam tengteng, kingaihdamna dak kong kikhen ding. Huai banah, Hallelujah chorus kong kisa ding ahi. Christian lapi, Lamka. Kikhenna thupi, Lamka hong tum ta ding. Lamka te'n MLA kinei ta ding ahi. Pawlpi MLA hi nawnlou ding. Maw, pawlpi MLA hi nawnlou ding. Kuate hiam, mi hausa, mi liante MLA hi nawnlou ding. Lamka te MLA. Perfect wife, perfect wife. Okay. Opponent te'n leng hon sa uh kha. Torch light leng a deh tam ua ni kala. Kua kua hon laksak zel ua. Ha? Diktatna. Number bangzahna? Pathian number 7. 7. Tutung chu Pathian number lou vote lou di. Ken chu mi gute vote lou. Tua ka diktatna vote ka, ka dam sunga ka diktatna. Lamka vak i. Diktatna. Number bangzah hia? Pathian number 7. Tutung chu Pathian number lou ka bawl ngam kei. Mipi'n non vote chiat ua ka ching di. Polling agent bangzah na hia leh? Polling agent kha ka koih kei. Khat leh ka koih kei a maw. Bang ziak? A ziak chu hiai lak kha a system kha ka gingta a. Huai banah video camera leh om vek a. Huai se, bang a, candidate dang ten kha agent koih vek tou chu. A huai kha na sai fel ma ding ka ngaihtuah mah lou maw. Hon koih kei pui mai. Huai ba, hon koih kei pui mai. Huai banah video camera om in chin. Huai kha DC office a kipat tua kha live a monitor gige uh chu. Huai se Delhi a ECI maw. Huaite kipat leh monitor gige un chin. Huai kha bang hiam khat, bang a a diklou, ahihkeileh vote capture khong om leh kha. Den chia zing chiang a kha kou a candidate ten leh en kik vek thei di kei chu. Huai kipat a a diklou, video kipat a ka mu leh chu, huaite kha repoll thei nawn di maw. Huai dinmun a om ziak kha, ken agent koih ngai sa lou nga. Banah, mipite ka gingta a. Mipite'n a, hichia en a, i va lut a, i deih pen va mek di hi lel in chin. Mipi deih, te deihte na, mi khat deihte na kha kuaman dal theilou. Huaiziak kha diktatna mah. Huai, mi chih in diktatna mah a mek thouthou ding huai. Mi khat khat nih vei thum vei lut chih bang kizat a maw. Huai kha bang a na panlak sawm dan? Huaite kha evidence om a leh kei hon submit ua. Huaite kha ken pan hon la di, huaite kha bang a, a kituak bang a, tung a action kila di. Vote bangzah mu din na gingta leh tuna? Vote ken ka sim kei a maw. A data ka nei kei a. Huai nei di dan in leh ken leh bangmah, huai dan a mi leh ka koih kei a. Nang kigintakna dan? Ka kigintakna dan a chu midangte sang a chu mu tam zaw tham di a kikoih kei ve. Chingna di zah maw. Den a khat in hon phone in chin. Hon vote tu di khat in kha hon vote chu. Ahihleh ching dia kikoih kei. Chi kei chu maw. Aman hon dawnna bang ahia chih leh, Pa Khum, nang lou ching lou ding om lou huai. Huai dan hi. Chi leh tui khat bek ka kinam lamen ka chi. Hoihtak a vote khe thei maw? 846P Kaikian 1. 846. Nei, hawk thei, hawk thei. Hi mai. नहीं, नहीं, तो अंदर मत दो। Election commissioner. Vote zaizai ding. Next. 0789 Donching. Serial number 694. 694. Ngurkansiam. 694. 299. 299. 299. Nou veng lam chu siang na maw? Siang thou. Siang, a siang lou di te. क्या? क्या? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ, ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯔꯤ꯫ Hello. Lim lak o, lim lak o. Presiding hui hai. Report di hilel hi o. Bangmah buai ngai se. Report di. Hello, citizens of Manipur. I am Dennis Lallinzul, one of the voters for Zenhang Lamka, who casted his vote at CTS school in Churachandpur, that is 58 ST constituency. So this morning, it's already 10:30 here in CCpur. So my vote has already been casted, and we don't know whom casted it. I've been allotted a ballot number of 159, and my polling number is 50. So I would like to make this complaint to the Deputy Commissioner and the Election Commission of India that why has my vote been casted by someone when I should be casting? So when we say it's a democracy, so I want to appeal to all the, you know, the concerned authorities and everyone that this is a malpractice of the election and this issue must be taken up legally. And this has been very rampant and frequent in a place like CCpur. So I am here, and many youths' voice must be, you know, trampled down like this. And this is unfair practice of elections, and I would like to complain. So I hope that this goes across all the youths in Manipur and who are standing for free and fair elections and who are believing in the democracy. So today I'm really, really sad, and I'm shocked that my vote has been casted by someone who is not me. So I think when I just saw it in the election booth, there are CCTV cameras. I've talked to, you know, the polling officer. She says she can't do anything. So I hope that this issue has been taken up, either it's the ADC or the Deputy Commissioner or the Election Commission level. So I hope everyone hears us out of this, you know, of these frustrations that I have. Lim lak o, lim lak o. Presiding hui hai. Report di hilel hi o. Bangmah buai ngai se. Koimah lut sak lou di. Vote khia zoh tan pai sak lou di. Suangphu a vote neilou himhim, koimah lut lou di. Suangphu a vote neilou himhim, koimah lut lou di. Bang dia ei meeting na na san lik e, agent teng meeting na san. Amau bang diang lut uh e. Amau bang diang lut la. Tangval ten, tangval ten hiang vote na ni. Nang BJP lam ki ling thi lam.